Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman. Na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé lé Allah Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Cuba geutanyoe bayangkan andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, mustahil akan na donya. Hana donya nyoe, watée ka hana donya teuntée hana asoe donya. Geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada asoe donya, ka teuntée hana geutanyoe ban hana donya. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Tapi gara-gara geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah, geupeugét donya, geupeugét asoe na geutanyoe, maka nyan keuh tateumeung rasa nikmat iman dan nikmat Islam. Óh lheueh nikmat nyan geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, umat nyang pilihan. Ban padum na jai umat-umat ateueh rhueng donya nyoe neupeugét lé Allah, tapi geutanyoe nyang geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad, artinya malam nyoe geutanyoe umat nyang terpilih. Maka kareuna geutanyoe jeuet keu umat nyang terpilih, jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan iman. Amantu billah, percaya kepada Allah, bahasa Indonesia, patéh bahasa geutanyoe. Patéh keu Allah, amantu billah, amantu bir rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyan keuh nyan rukon iman. Nyan, meunyoe meunan, nyan baru tateumeung nikmat iman. Dan tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe baru geusangkot nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan geubri lé Allah, nikmat aman, teuntram geutanyoe, beumacam-macam nikmat. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid yang sangat geutanyoe banggakan nyoe. Gurée geutanyoe mandum, termasuk gurée ulôn tuan. Ya, beliau juga seorang pendakwah, teuma hana that geutem jak. Ya, luar biasa, Teungku Saifuddin Muhammad, SH, MH ujong. Ya, gobnyan SH sarjana hukum, ulôn tuan SH sisa hidup dang-dang meulinggai beu uteuk. Juga kepada seluruh gurée-gurée banmandum nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga istimewa pula penghormatan lôn tuan kepada seluruh BKM masjid, Badan Kemakmuran Masjid dan panitia dan sebagainya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ureuëng syik geutanyoe bandum nyang na di Bireuen nyoe, Bapak PJ Bupati. Ya, beliau saat nyoe ka lheueh neupeugah, ya, lôn tuan Teungku Abdul Wahid sangat, puta apa bunoe, sangat luar biasa. Sebenarnya lôn tuan pi, geupeugah, oh, meunoe peugah Pak PJ, ka Arab tuwoe lôn tuan. Nyoe Teungku Abdul Wahid tidak asing lagi di Aceh. Lôn tuan bak geupeugah tidak asing, nyan seunang até lôn. Meunyoe geupeugah lôn ureuëng asing, nyan nyang cukup yo tu. Ya, Teungku Abdul Wahid tidak asing di Aceh, cit tapi Aceh. Tapi meunyoe geupeugah nyoe orang asing, ka payah bahasa Inggris malam nyoe. Ya, maka malam nyoe bahasa Aceh, walaupun Bapak Bupati bunoe bahasa Indonesia, berapa kan? Ya. Juga kepada staf-staf beliau, penghormatan lôn tuan kepada anggota dewan nyang ka berhadir nyoe hana lôn tubut lé satu-satu, panyang habéh watée. Juga kepada Bapak Kepala Dinas Syariat Islam, juga kepada dinas-dinas yang lain, gurée-gurée lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, Teungku Haji, Ibu Hajah, panitia dakwah, dan penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, juga kepada imum-imum dusun, kepada seluruh tokoh masyarakat, panitia dakwah, hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada aduen lôn tuan sebagai protokol saat nyoe nyang ka lheueh geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tapeugét dakwah sebagaimana geusampaikan lé Bapak PJ Bupati geutanyoe bunoe, juga Bapak Protokol atau Teungku Protokol geusampaikan tentang Maulid Nabi. Jadi, peue hikmah tanyoe tapeugét Maulud Nabi? Jadi, peugét Maulud Nabi nyoe, watée bak saboh uroe Nabi neubeurangkat dari kota Meukah menuju ke Madinah, hijrah Nabi ke Madinah. Watée trok u Madinah, ureuëng Yahudi nyang na di Madinah watée nyan ipuasa. Ureuëng Yahudi puasa. Watée ureuëng Yahudi puasa, Nabi neutanyong bak Yahudi-Yahudi Madinah, "Pakon ka puasa uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe hadza yauma Asyura. Ini adalah hari Asyura." Asyura nyan uroe keu-10 daripada buleuen Muharram, bak 10. Teuma geutanyong lé Nabi, "Keupeue ka puasa bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Beurbetulan bak 10 Muharram nyoe uroe lham Fir'aun." Na deungoe ceurita nyan mi? Tapi nyoe han mungken taceurita malam nyoe, panyang ceurita. Watée Fir'aun ilét Nabi Musa, Nabi Musa troh bak binéh laôt dan pasukan. Itanyong lé pasukan Nabi Musa bak Nabi Musa. Meunyoe bahasa tanyoe, "Musa, ho tajak lom?" "Laôt." Geujaweueb Nabi Musa, "Adak laôt, ka keuh lôb lam laôt." Maté teuh meunyoe basa tanyoe, "Han jeuet lôn, han jeuet kamoe meulangue, Musa, han ék talangue laôt." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ka balek u likot, pasukan Fir'aun dan Fir'aun sedang mengejar kita. Teungoh ilét, maté teuh cit, soe göt." Ka keuh tagrôp lam laôt ju. Rupanya bak watée nyan troh peurtolongan Allah. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Cok tungkat, péh lam ié. Geucok tungkat Nabi Musa, puam, geupéh lam laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, pakat ureuëng nyang meuiman tamong." Maka Nabi Musa neukheun, "Soe meuiman keu Allah dan Rasul, nyang patéh keu Allah, nyang patéh keu Rasul, meunyoe meunan silakan tamong lam laôt." Beudôh tamong teuh lam laôt, plueng laju kareuna ka jeuet jalan. Teunyata ka troh Nabi Musa bak teungoh, meutroh teuk Fir'aun dan pasukannya. Teugleng Fir'aun, teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon? Ikalon lam laôt na jalan kok lagak. Teukeujot Fir'aun, hantom ieu na jalan lam laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe anggaran thon padum ipeugöt. Lagak that jalan. Lagak that jalan watée nyan. Nyan padahai mantong Fir'aun lagak jalan. Beda that ngon jalan geutanyoe lawét nyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, ibeudôh Fir'aun itamong cit dan pasukan. Watée ka troh bak teungoh laôt, Allah neukheun lom bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lom, meusambong laôt. Lham Fir'aun lam laôt, seulamatlah Nabi Musa dan pengikutnya. Maka Yahudi bak watée nyan, karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa, dan ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Maka karena awaknyan bersyukur kepada Tuhan mereka, berterima kasih dalam bahasa geutanyoe kepada Tuhannya yang telah menyelamatkan Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun dan menenggelamkan Fir'aun, geupeulham Fir'aun, maka dengan bersyukur nyan mereka hana deungoe, ya? Puasa, Yahudi puasa. Nyan icerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan alasan kapeugah, leubeh utama lôn, leubeh patot lôn, lôn puasa keutimbang kalian mandum. Daripada gata-gata leubeh utama lôn puasa." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Sampai geutanyoe na peundapat ulama supaya bék meuhi that, karena meusigoe that ngon Yahudi uroe nyan, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Na muphom Tasyu'a? Uroe keu-19 Muharram. Maka sunat puasa Tasyu'a dan uroe keu-19 ngon uroe 10, ya, ngat khilafiah bacut ngon Yahudi. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya nyoe keuh neukalon, dub Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena selamat Nabi Musa. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa. Geutanyoe pakon tapeugét khauri Maulud? Bersyukur kepada Allah. Pakon? Kon seulamat Nabi Muhammad, seulamat geutanyoe gara-gara wab lahé Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh jahiliyah, jipoh ureuëng inong udeb-udeb, maté ureuëng inong. Man gara-gara seulamat ureuëng inong, kan payah tabersyukur tanyoe agam. Geuseuôt lé ureuëng, "Keupeue tabersyukur Teungku tanyoe agam, ureuëng inong sagai seulamat?" Hai, gara-gara na ureuëng inong na tanyoe agam. Aci bék na ureuëng inong mandum tanyoe pat taneuk teubiet lam tembok. Meunyoe meunan berterima kasih, nyoe keuh berterima kasih kepada Allah, bersyukur gara-gara lahé Nabi Muhammad, peugét khanduri Maulud, syukur ya Allah ka neupeulahé Nabi. Dan Maulud kali nyoe sangat luar biasa. Lahé Nabi bertepatan 12 Rabiul Awal hari Senin. Itanyoe pipah singoh uroe 12 Rabiul Awal. Luar biasa nyoe. Ya, nyoe jareueng teuingat ureuëng. Ya, nyan payah tapeugah-peugah nyan. Jareueng teuingat, lagée ureuëng teuingat keu Muharram keunan. Muharram tahun baru Islam. Nyan le ureuëng ka tuwoe. Brat aju tuwoe ureuëng di Aceh. Sampai baroesa nyan memperingati tahun baru Islam konser ipeuduek. Tuwoe bahwa nyan 1 Muharram, hari tahun baru Islam. Keujeuet payah tapeuingat-ingat keulai nyoe, bék sampai tuwoe teuh lom. Nya, nyoe brat tuwoe nyoe, peue lom ka meujampu-jampu, tanyoe uroe nyan paih. Watée tahun baru Islam, ipeuduek konser, nyoe watée Maulud, ka na pon, tanyoe. Isra Mi'raj enteuk lheueh peue lom. Pokok jih leungkap barang ya Aceh. Ha, meunyoe meunan nyoe bersyukur. Jadi bersyukur nyoe payah, Teungku, payah bersyukur. Payah that-that bersyukur. Allah sampai neukheun teuntang bersyukur nyoe, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh bersyukur, kheun Allah, nyan akan kutambahkan, la azidannakum, pasti akan kulipat gandakan. "Wa la in kafartum," tapi jika kamu kufur, kata Allah, "Inna azabi lasyadid." Jadi kalimat inna nyoe, meunyoe bahasa ureuëng beuet nyoe taukét, Teungku. Nan tuoh taukét, inna kheun Tuhan keubiet-keubiet. Artinya pasti. Nyoe brat ancaman Tuhan kepada orang yang tidak pandai bersyukur. "Inna azabi," tunggu azabku, "lasyadid," brat that azab lôn meunyoe hana ka tuoh syukur. Jadi, sesuatu nikmat Allah nyang payah bak manusia itulah bersyukur. Ureuëng Aceh jameun, supaya ngak bersyukur ureuëng Aceh nyoe bék putôh-putôh bak babah syukur. Iji syukur nyan na padum macam, ya. Syukur ngon babah, alhamdulillah, syukur ngon babah. Tapi syukur deungon laén. Syukur ngon nikmat, geubri harta, cok harta, ba bak teumpat nyang geuyue lé Allah. Geubri keuseuhatan, pergunakan keuseuhatan, geubri jabatan, pakai bak geuyue lé Allah. Nyan syukur dalam bentuk nyang laén. Tapi syukur deungon mulut, terima kasih bahasa Indonesia. Nyan ka iba makanan laju. Nyan bék doa, alhamdulillah. Nyan nyoe hana peue tapeugah ilée, Pak. Lakée meu'ah. Adak meutapeugah that hana soe deungoe, makanan mata mandum ateueh nyan. Ureuëng Aceh, hana tateupeue kai ureuëng Aceh. Nyan barô kueh nyang ibi hana geuteumeung deungoe dakwah. Meunyoe na ureuëng dang i luwa, soe nyang teubiet, 100 bru teubiet mandum lôn tinggai. Bah bagi nyan ju lé, bagi ju. Nyang han sép ié keudeh bak kulah jak. Ka, ka. Droeneuh hana peue ragu mi teutap trok ukeue neuh. Ya, insya Allah mandum malam nyoe meurumpok. Meunyoe meunan ci neukalon, bahasa ureuëng Aceh jameun syukur, untông. Bak babah ureuëng Aceh na bahasa untông. Untông nyan alhamdulillah, syukur. Aceh neueu ureuëng Aceh ka sabe-sabe untông nyoe kan? Meusi teukeudi siab banjir. Banjir itamong ié lam rumoh. Watée ka tho rumoh geukheun lé po rumoh. Untông itamong ié mantong Teungku hana ngop bubông. Untông. Padahai rugoe cukup jai ka. Oh, siab punoh mandum, siab ié ka punoh, bubông-bubông ngop. Teududoe abéh itreun ié barang tinggai geukheun. Untông barang tinggai dalam hana hanyot. Untông, padahai ka rugoe. Teukeudi reuloh rumoh-rumoh mandum geuteumeung plueng geukheun, untông seulamat kamoe Teungku meuteumeung plueng malam nyan. Rumoh ka abéh mantong untông. Reubah honda bak jalan pum, anco honda geukheun, untông honda anco ureuëng po seulamat. Padahai peue untông honda pih hana habéh kredit lom. Puam patah aki geukheun untông patah aki Teungku igila lé moto adak meumeuculok ulée. Abéh Teungku abéh. Untông aki ka patah mantong untông. Tuop igila ulée lé moto. Untông meuninggai di teumpat laju adak meuhan na peue tapeulara siteungoh maté Teungku. Mantong trok bak maté ureuëng Aceh untông. Meunyoe Cina Teungku CBO sagai, haiya, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe rugi Cina. Nyang keujeuet padahai awaknyan kok kaya-kaya, tapi bak babah lu gila, lu gila. Aléh lé kah pungo, aléh jih rugi. Lu gila. Rugi peugah. Tanyoe ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Untông nyan syukur. Jadi bersyukur sesuatu yang sangat payah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yashkuril qalil, lam yashkuril kasir. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Ureuëng meunyoe hana itu'oh berterima kasih yang sedikit, tidak akan pernah pandai berterima kasih yang banyak. Meunyoe niet hana itu'oh syukur, entah le leubeh. Leubeh lom hana itu'oh, nan tu'oh. Nan tu'oh ureuëng hana geusyukur watée leubeh. Aci neueu meunoe cuntoh. Ladôm kan watée ka le hana tu'oh syukur. Ladôm na ureuëng gasien, tée gasien gét geuh. Meunyoe sidroe ureuëng inong, rok panyang, meuija krông, meujileubab, lagak geuh keudeh meututôp aurat, adak hana lagak hi geuh lam agama gobnyan lagak. Pakon tutôp, meugeubi raseuki Tuhan. Pluek panen. Watée panen bak sawét, panen bak udeueng meureumpok péng, ban meureumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pham geubloe Honda, kana Honda barô. Tée geujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon iluweue lejing ka geusôk. Ha, nyan ka iluweue lejing, ka meuhi keutat bacut, barô na, aneuk tée kana ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto Teungku, masya Allah, ileue keutat, bajée pas, teuta eu teugeurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang ka jeuet keu janda pirang nyan. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah ka na Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut, tetreun ka ngon ileue puntông pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok Medan. Nyang barakon cit siluweue panyang meuhija krông, ban ka na moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureuëng tidak pandai bersyukur. Nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tuoh, teuh leubeh lom. Ka, "Man lam yasykurin nas lam yasykurillah." Ureuëng nyang han tuoh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya, neueu geutanyoe ngon manusia hana tatuoh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai, sidroe aneuk terima kasih kepada ureuëng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teudeungoe bak dakwah, teudeungoe sabe-sabe ureuëng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yub tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dubna hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yub tapak aki mak, tapi aneuk gunci yub tapak aki ayah. Bék lheueh meurumpok syurga ka hana aneuk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gét that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dubna hék ureuëng agam. Udeb kamoe agam nan tuoh mi. Hai mi eu, udeb kamoe agam lagée kartu PIN ngon na, patai kheun kartu ATM. Lagée kartu ATM. Nyang kartu ATM Teungku asai beutôi tapasoe lumbôi PIN, padum nyang tateugon iteubiet, asai péng na dalam. Siap teugon kode PIN, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode PIN anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode PIN, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribèe, 200 iteubiet, 100, 100 iteubiet, tateugon 500, 500 iteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta iteubiet. Teududoe teuka habéh péng hék tateugon-teugon, iteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Nyan meunyoe tateugon-teugon lom hana tateubiet-teubiet, ikheun lé keu meusén ATM, "Nyak lét ma neujak lé keudeh, phon neudong lom." Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. I kamoe agam nyang keu lagèe nyan udeb. Beudôh jak mita raseuki uroe malam. Ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keuneuk tulak moto meu-u. Jak ba macam-macam tewoe saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet ineuk jak sikula TK. Iteugon kode PIN lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribèe." Ten, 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 cen, iteubiet 5 ribèe. Leupah i TK nyan ka iteubiet nyang SD, "Ayah, ilong jajan, ayah, 10 atau limong cit." Ka ten, ten, kode PIN ka 10 lé phon. Bak babah pintoe. Lheueh nyan na iteubiet nyang SMP, "Ayah, 20." Ten, ten, iteugon kode PIN ka 20. Ka 30. Itanyoe meurumpok péng 50 meurukok gohlom tabloe. Siap iteugon lé SMA, "Ayah, ilong 30, ayah, uroe nyoe peureulèe pulet." Lheueh nyan na aneuk miet iwoe bak dayah, "Ayah, ilong kitab payah neubloe saboh set Mahli, ayah." Lheueh nyan na tafsir, "Ayah, payah neubloe tafsir Jalalain, ayah." "Padum habéh péng aneuk meutuwah?" "Kira-kira 700 ribèe, ayah." "Alah, ya aneuk meutuwah, ka saba aneuk." Nyan kalon, meunyoe na péng cret keu jih lom, bèk ôk teuk tinggai, na tinggai meunyoe le meurumpok, na tinggai meu-300 teuk i dalam, ban tateumeung tatamong u dalam, iteumeung lé mai. Habéh kode PIN, i sampai iblokir ukuran. Teududoe, "Saldo anda kosong." Man peutanyong ma ATM keurak jeuneulah lheueh teuh. Maka berterima kasih. Droeneuh ureueng inong berterima kasih kepada lakoe. Le that-that ureueng inong han geutuoh berterima kasih kepada lakoe. Hai mi eu, ci sigoe-goe kan? Beuna kalkulator sajan neuteugon. Meusi neumeukawen, nyoe lakèe meu'ah. Contoh. Ban neumeukawen umu 20 thon. Watèe meukawen umu 20 thon. Jinoe umu neuh meusi nyang na nyang ka 50 thon umu. Umu nyang 50. Watèe phon droeneuh lahé u donya sampoe umu 20. Ya, umu 20 barô neumeukawen ngon lakoe. Umu 11 uroe, uroe lahé sampoe keu 20. Soe tukang bi bu droeneuh? Soe tukang bi bu? Ayah ngon mak, ya kan? Watée lahé tanyoe kan manyak teuh ma ngon yah bi bu kan? Meunyoe meunan umu 20, sampai 20 thon geubi bu lé ureuëng. Uroe nyoe umu droeneuh 50, nyata 30 thon nyan, soe tukang bi bu? La, peujeuet lalo. Lakoe. Meunyoe meunan soe le tukang bi bu, soe le ma ngon yah teungoh lakoe bi bu? Le lakoe. Peue lom nyang umu 60 ka 40 thon hidup bersama. Na ureuëng sampai 50 thon hidup bersama, lakoe bi. Kon seukeudar hanya geubi-bi bu mantong, leungkap neukalon. Kadang-kadang droeneuh ôk neuh watée neumeukawen jameun ôk neuh lagée Indomie maté kompor. Hana pre payah jak bak salon jak rebonding, nyang jok péng lakoe. Kulét neuh barakon lagée kulét lông meunan. Lagée salée, pisang salée lhok nibong. Uroe nyoe ka meuhi putéh pleuen, geuthat le ka habéh skincare. Nyan soe bloe skincare nyan? Baroekon igoe neuh lagée jeuneurok pageue sineuk-neuk sapat. Uroe nyoe ka rapat gara-gara pakék igoe kawat. Soe tukang bi péng? Lakoe. Hana pre jak bak sablon, bak salon. Hana neujak u keudè, lawét nyoe keudè jak u rumoh. Hai cok ode barang kon trok u rumoh ikira. Meunyoe tayue lam kama, lam kama keudeh tamong. Di awak nyang intat pakék nyan ka jeuet keu syedara seupupu teuh. Ka jeuet keu syedara angkat asai ka ijak. Bu, pakék, ka tamong ju keudeh u dalam. Itanyoe mudah tinggai keutik-keutik bak jaroe, yue kirém nyoe, yue kirém jéh, macam deungon pakék. Lakoe ka payah pasoe lam pakék bak L300 takirém u laôt. Tidak pandai bersyukur kepada beutingat neuh. Droeneuh ka lagak hi, teunuwoe jula-jula malam nyang lagée nyoe, teunuwoe sigoe-goe teuh, ataupun malam-malam, bék awai that neuh. Neupreh beuteungeut lakoe sigoe-goe. Ci neupandang ateueh muka lakoe neuh, ya Allah. Adak pih meunan-meunan hi geuh lagée panser watée dom uroe jih. Teungku, ya Allah, Teungku, ya Allah, hana mo tingatku. Muka geuh, ya Allah, Teungku, ka seulayeue ngon bapak lôn. Tapi nyang ureuëng bi bu ku, ya Allah. Baroekon i rumoh teuh peulom tanyoe gasien lakée meuáh mi. Tanyoe nyang gasien-gasien uroe jih baroekon inoe ka kaya. Laéh lawét nyoe ka na AC lam kama. Uroe nyoe ka na AC tageubloe lé lakoe nyan, nyoe baroekon teuh taéh cit sajan AC. AC yuk moh ang ing, ang ing, gung lé. Tapi lawét nyoe ka teunang, ka na AC leupie meusab-sab. Beutingat. Kadang-kadang na nyang lakée nyoe lakée meuáh nyang peurumoh nyang kaya-kaya bacut, he, ureuëng nyang kaya-kaya kan. Na nyang ka dua goe, lhée goe geuba u tanoh suci lé lakoe na kan. Na, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, lhée goe ka u tanoh suci, ya Allah, Teungku, seulama lôn meukawen ngon gobnyan. Watée ngon ayah lôn jameun jangankan u tanoh suci, mu tanoh mirah pat toh tong geuba meusigoe. Na u tanoh anoe uroe jih sigoe pih geuba, geuba bak ureuëng meulinggai. Tanoh mirah empat, hana teumeung ba. Ha, maka berterima syukur kepada manusia. Ha, syukur kepada Pak Geuchik. Ya, Geuchik lam gampông, dubna hék Geuchik. Uroe nyoe nyang na tateupeue cit teunak-teunak Geuchik, tapi Geuchik hana teungeut malam karu ngon peurumoh tajak bak Pak Geuchik. Na nyang poh 2 malam trok rumoh Pak Geuchik jak peugah karu ngon peurumoh geuh. Pak Geuchik nyoe lôn jak lapor peurumoh lôn pulan Pak Geuchik. I peurumoh bék neuk deungoe neuh Pak Geuchik cit salah gobnyan. Geukheun lé lakoe bék salah-salah lôn, Pak Geuchik salah kah. Oh, bék lam salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah. Ka karu teuh inan. Geubeudôh Pak Geuchik geujak peudamé geutanyoe, leupah tawoe geutanyoe, ka karu Geuchik ngon peurumoh geuh i rumoh. Teukaru geutanyoe peudamé Geuchik, teukaru Geuchik ngon peurumoh, soe peudamé? Maka berterima kasihlah kepada Bapak Geuchik. Itanyoe hék that Pak Geuchik trok bak 5 thon. Itanyoe bak tapike, alah Geuchik ka na gaji, sang-sang le that. Pat ka Geuchik nyang ka kaya ijo, ijok péng lé peumeurintah pat. Hana nunggu. Abéh masa pensiun nyang na cit Geuchik ladôm meuntée. Abéh masa, abéh masa, stres geuh lagée. Bak geuteumiki. Kan mangat that, hék that jeuet keu Pak Geuchik. Nyoe lagée nyoe na acara ka lapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik top-top taju, maka berterima kasih. Terima kasih kepada Teungku Imum. Dub na hék imum lam gampông. Uroe nyoe dak beunci-beunci neuthat, hamé neukalon imum nyan. Tapi bak saboh watée imum nyan akan neuhôi u rumoh. Meuninggai lakoe neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai aneuëk neuh. Ka Teungku Imum nyan. Nyan Teungku Imum nyan dak beunci neukheun macam-macam. Nyan jaroe Teungku Imum nyan lam punggong lakoe neuh singoh. Gobnyan tukang seumanoe lakoe geutanyoe. Maka berterima kasihlah kepada Teungku, maka berterima kasih pada manusia. Tanyoe ureuëng Aceh Teungku, hana tatuoh berterima kasih. Han patéh? Han. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ci neukalon. Hai. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Nyoe hana ceurita merdeka Aceh lé, Indonesia lôn peugah. Indonesia, geutanyoe Aceh hidup lam Indonesia. Tanyoe ka merdeka peue gohlom? Ka. Meunyoe meunan tanyoe ka merdeka, ipeugah lé awaknyan gohlom merdeka, gohlom merdeka, mungkin meunoe jalan hana göt, rak nan ipeugah hana merdeka. Tapi uroe nyoe muprang geutanyoe ngon kafé ka hana lé, ka lagée Palestina ngon awak Israel ka hana kan? Hana, berarti tanyoe ka merdeka geutanyoe nyan buet soe? Geuseuôt lé ureuëng buet Allah Taala, meunyoe nyan keudok kadong rak nan, cak hana peue tapeugah. Jinoe bék tadong inan lé rak nan ilée, memang nyan mandum penyebab Allah. Tapi kana geupeugah seubab di Tuhan, ngon seubab geumuprang ureuëng awai, ka nyan. Meunyoe meunan merdeka geutanyoe gara-gara na peujuang. Soe di Aceh ci neukalon, na Teungku Uma, na Cut Nyak Dien, na Cut Mutia, na Panglima Polim, na Malahayati. Le that pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana meutingat meugeutanyoe. Nyoe kan sampoe Bireuen nyoe, teuta eu bak seujarah, uroe jih jameun hayeue that Bireuen. Nyoe cit maka geukheun Bireuen kota juang, cit peujuang-peujuang ramé that di Bireuen ka. Meunyoe meunan neukalon teuk ureuëng nyan mandum nyang pat di Tambu. Bak kubu syahid lapan, lapan geuh, ban lapan geuh geuprang kafé Teungku, itimbak ban lapan geuh syahid. Di Tambu. Di Jeunieb, iho watée na syahid 44, 44 droe meuninggai. Ro darah Teungku watée nyan punoh darah lam krueng, mirah i krueng Jeunieb ngon darah para syuhada. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geumuprang jameun seuhingga ka meurdeka. Tapi watée geutanyoe ka meurdeka, apa terima kasih kita kepada mereka? Peue terima kasih geutanyoe keu peujuang? 17 Agustus, na tom neudeungoe droeneuh himbauan daripada aparat-aparat, baik aparat Pemda, baik kecamatan, baik gampông, geupeugah pengumuman kepada masyarakat malam singoh 17 Agustus, neumeusapat u meuseujid. Atau uroe 17 Agustus, teubiet mandum geuchik-geuchik, imum, perangkat desa, jak bak lapangan, duek bak lapangan. Terima kasih kepada Cut Nyak Dien. Terima kasih kepada Teungku Uma. Terima kasih kepada pahlawan mandum. Karena gobnyan ureuëng Aceh, ureuëng Islam, duek ramé-ramé samadiyah. Na, ya, na. Kam nyoe na neupeugah bak lôn, keuneuk jak kuat rekam sigoe. Tabeuet Yasin di meuseujid malam nyoe, pakon? Malam 17 Agustus. Tasamadiyah, tameudoa keu soe? Keu para syuhada-syuhada nyang ka geumuprang jameun, geurelakan abéh nyawöng geuh deumi agama. Tameudoa keu ureuëng nyan. Dak meudeh bak 17 Agustus, sigohlom ipeuék beundera, na ureuëng dong peugét peunguman. Sigohlom tapeuék beundera, mari geutanyoe taduek sama-sama tasamadiyah. Samadiyah meuseureutoh goe trok, tabaca kulhu, tabaca la ilaha illallah, taniet pahala keupada peujuang. Barô abéh nyan mandum sallallah, barô jak bak beundera, tapeuék beundera, terima kasih keupada, ha, ni. Hana carông nyoe, ya, hana soe teuingat lom nyang keu lam kawan nyoe dubnoe jak ureuëng nyang keu kèe nyang na teuingat. Ya. Hana teubayang teukeunan lom, ya, ni. Tapi 17 Agustus tareuloh, tainjak-injak keumeurdekaan syahid mereka. Ureuëng-ureuëng peujuang nyoe ka meuninggai geutabloh-bloh, sangkira udeb jeuet udeb keulayi para peujuang nyan, geumuprang geucok beudé kon lé ngon kafé, tanyoe mandum geutimbak teuh. Pakon hana tatuoh syukur keupada nikmat keumeurdekaan? Teunyata di 17 Agustus peugét pawai, jak ramé-ramé, meusapat inong agam, guru-guru. Nyoe lakée meuáh Pak PJ. Droeneuh pi jeuet keu jéh malam nyoe keu peulajaran. Geuba-geuba nyan teuka ikot-ikot lôn. Nyoe mudah-mudahan neutuléh ata-ata lagée nyoe, nyoe ukeue tapeubuet. Ya, meunan. Peusapat nyang guru-guru meusikula, cok aneuk inong, cok aneuk agam, boh beudak nyang inong, nyang inong beudak mirah hu keudeh. Nyang habéh gura pusok tupi lom, nyang inong pusok tupi. Adak meudeh keu tabalek sigoe-goe, nyang agam pakai jilbab. Beudôh jak bak jalan linggang-linggang, bak jalan inong agam tinggai seumayang dum inan, kadang-kadang taba lheueh luho sigala masa sampai asa-asa mantong bak jalan dum na jai. Tinggai seumayang ureuëng dum meusapat inong agam meujampu inan. Pakiban desya ureuëng nyang ba nyan ci neuseumiké siat. Bék tanyong bak lôn, tanyong bak ulama. Hana tom teubayang tanyoe. Ai lheueh nyan tapeugét lomba-lomba, adak meudeh lomba nyang tapeugét rasa syukur geutanyoe. Peue lomba tapeugét? Lomba Dalail Khairat 17 Agustus. Nyan syukur kepada Allah, syukur kepada manusia. Lomba Dalail Khairat, peue duek dalail na aneuk miet muda, ureuëng-ureuëng tuha nyang hawa-hawa jameun nyan. I kamoe ka hawa cit nyang tuha-tuha meuneuk bai rama jameun. Dalail jameun teutrok bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ada kamoe tuha wai. Ci neutanyong bak ayah ni nyang ka tuha-tuha nyang ka meulinggai. Ci neutanyong nyoe dalam ayah lawét nyoe, ayah rakitan numpui depu. Ayah jameun. I meulasah nyan. Dah ureuëng tuha-tuha awai. Nyang ureuëng tuha awai jeuet pet mata teungku. Meudalail nyan pet mata hana payah eu kitab. Di Blang Pulo, Blang Pulo Lhokseumawe kana. Di Blang Pulo nyan na sidroe ureuëng awai nan gobnyan Teungku Muhammad Kari. Muhammad Kari nan geuh. Teungku Muhammad Kari, ureuëng Karaah Tujoh. Abang gobnyan Teungku Syik Rajab nan almarhum, Abu Syik Rajab. Ithée na i Lhokseumawe. Malém that, dub Abu Kuta Krueng ureuëng. Nyan geumeudalail ureuëng kok tuha teungku. Teuh geumeudalail, lôn geutôb nyoe muka-muka teungku sab geumeudalail lam kawan aneuk miet muda nyan. Talo aneuk miet muda, aneuk muda kitab bak jaroe, gobnyan hana lé ateueh kitab. Ureuëng kok tuha ka. Na umu geumu 80 ka. Nya, watée nyan ka meuninggai geuh. Nya, nyan ban ureuëng awai-awai neukalon. Hana payah eu lé Dalail Khairat, peuduek dalail. Daerah ulôn tuan di Manyak Payet jameun teungku, nyan dalail peugét tunang dalail. Watée tandeng dalail teungku nyan peuhu lampu nyoe. Sab watée troh kadang-kadang bak ka nyang tajam bacut nyan, nyan ijak panitia plup ipeulé lampu. Plup ipeulé listrik teungku. Nya, mik udeb ju keudroe nan, listrik ipeuhu lampu ipeulé. Keupeue? Ineuk kalon na plep-plep geuh watée. Nya. Bék lagée tanyoe teungku. Teubaca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Plup maté lampu, meutasambong teuh ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot, peubuet amin lah Yasin. Hantom biasa. Makanya nuku peugét lomba Dalail Khairat. Peue lom tapeugét lomba azan. Lomba azan. Nyang peunteng lomba azan. Bila peureulée tagaji ureuëng lagak-lagak su nyoe leubeh-leubeh lagée masjid tanyoe, masjid kok mewah, ureuëng azan beulagak. Ilôn tuan tanyoe lakée meuah nyoe ka roh lôn peugah kadang roh putroh-putroh enteuk. Nyang pat tanyoe lôn seumayang Isya teungku paih trok di Cot Iju. Ureuëng azan. Teuh lôn duek lôn simak. Nyang meunyoe na udeb Abu almarhum Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong meunyoe salah teungku bak mik geupeugah pengumuman. Pulai azan keulai. Bék bak jih kayue azan, tuka laén. Adak meusangkira na Abu Lhok Nibong tanyoe awak azan inan Cot Iju. Bak takue bajée u luwa geutarek. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan keu masalah hana lagak su azan salah. Na asyhadu an la ilaha syai kheun. Padahai meutuléh ash-ha. Duduk na nyang kaji ureuëng Aceh. Nyang meusti duek-duek ureuëng azan nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha gadoh. Adam di ha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang kok le gadoh ha. Nyan duek-duek nan meusti gok nyan tak nyoe azan lôn kalon meunyoe keu gubernur. Insya Allah lewat. Dum na ureueng azan keu gubernur. Kopa. Ai na nyang hanco lom lewat, peue meukeujah ni. Bèk lé ék meuramah kèe lôn kupeugah. Bak na bupati droe ku, yo ku. Nyoe, hai na ureueng daerah geutanyoe kan? Inoe daerah nyoe, na lôn dakwah i Matang inan. Kuakèt, watèe keunan caleg-caleg awai uroe nyan. Keuneuk caleg, kan tes Quran cit. Alif Lam Mim, nyoe kuakèt nyan cerita, meunyoe salah, salah geuh nyan. Geuceurita lé geuh nyan, hai Teungku meutuwah, na ureueng kan caleg, keuneuk ék keu caleg watèe nyan. Nyan alif lam mim, alif lam mim lhèe boh huruf. Watèe geubaca kon alif lam nyan, alama. Ma alama alif lam mim, nyoe Yasin, yasa juga. Yasa. Meupeugah ilôn bak Pak Kuakèt, dam ni, damah aju bacut Pak Kuakèt, puta tatamah Teungku. Alama kah. Nya, maka peunteng nya, ukeue nyan tapeugöt lomba azan. Keunan uroe nyan, sang meusithon kana sang, meusithon bèk salah lôn, ban-ban mantong. Keunan ipeugöt lomba di Arab, lomba azan keunan. Nyang na ureueng Aceh geuseutôt sidroe, lhèe lumbôi dua, lhèe lumbôi lhèe geuh nyang meurumpok keunan. Lomba azan, peue ureueng Meulaboh, peue ureueng Lhokseumawe. Nyang meurumpok péng lomba, aléh juara lhèe geuh nyan, meuibi péng lé awak Arab, 3,7 miliar bèk salah, 3,7. Sigoe azan di Arab, 3,7 ijok péng. Hinoe meuseujid nyoe, 13 thon taduek han meurumpok péng dit na. Hai ukuran tukang azan payah ijak ya pula-pula bak sawét keudroe, hai pike tukang azan. Hai da azan hana mupéng, da meugeula, hana meugeula. Dak meudeh meunoe tukang-tukang azan, geubri lah tiket-tiket lé ureueng-ureueng nyoe teuk kan, lé bupati, ai nan si nyoe, nyoe PJ geuh nyan siat. Nyang asli meuteuk geubri tiket jak umrah, geubri moto-moto meusaboh keu Abu Imum Syik. Ha, ya, meunan. Abu Imum Syik, meunyoe imum gampông ka na ibi-bi Honda uroe jih peumeurintah. Nyoe kali nyoe Abu Imum Syik, ya, Rebon jeuet, Ibu Teungku Imum Syik. Jeuet, jeuet Teungku Imum, jeuet, jeuet bak. Beupakè AC cit. Kadang hai neuteue leupie. Nyang hom nyan urusan geuh nyan. Pokok jih tajok ju. Nyang lagèe nyan cit tiga. Ya, lomba-lomba nyan. Keu Imum Syik nyan ibi. Hana Teungku. Imum Syik 3 buleuen sigoe gaji, 350 jok péng. 3 buleuen sigoe, nyan pih meunyoe na cair, meunyoe seumpat beuku, cit maté teuh. Ini thon-thon nyoe ilham teuh nyan tapeugah. Hanjeuet sagai tameuceukat keu agama, cit ka jih-jih tam tu. Beh teupeue that droe nyang takafé peugöt. Imeusen nyoe maksud lôn. Ka? Ha, igob lomba azan. Bak tanyoe dak jeuet lagèe nyan. Ureueng-ureueng azan, leubeh-leubeh binéh jalan, nyang meuseujid-meuseujid nyang lagak-lagak. Beulagak ureueng azan. Beuseumangat ureueng deungoe nyoe lagèe ureueng-ureueng beuet bunoe, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe tajak dari sinoe keu ka trok blang beuladeh baru beh. Takak hayya 'alas shalah sigoe teuk paih bak kubu syahid lapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih meureudu. La ilaha illallah. Ka trok beureunon. Nyan kan, tadeungoe ureueng azan, ya teuh na. Hayya 'alas shalah. Nyan kan ureueng rumoh jak meuseujid, nyang ka trok meuseujid jak woe. Tanyong lé ngon keupeue ka woe, peue tatamong lam meuseujid, ipat teungoh geuproses, teungoh tarék nyawöng, dak sambung-sambung, jampu-jampu masalah. Peunteng, ya. Maka nyan ukeue, peugöt lomba azan, lomba dalail khairat, lomba tajhid mayét, itu rasa syukur geutanyoe kepada Allah, syukur kepada manusia, artinya syukur kepada lomba tajhid mayét, cara seumanoe mayét. Peunteng, ya. Alèh nyan peue lomba lom, peugöt lomba ureueng inong, Pak PJ kan, dak jeuet lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah, lomba baca surat Waqiah, lomba Samadiyah, Mangkiban cara Teungku beuserentak tabaca, beuroh-roh makhraj, teuk tahôi Abu Imum cit tayue simak, soe nyang leubeh gét. Ci neueu gob bak TV, tabeungoh ban suboh Teungku. Karena jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Nyan tatanyong dari mana? Kami dari jamaah majelis taklim Pulen. Kami datang kemari. Mau tanya Pak Ustaz. I gob na jamaah trok bak bajée, neueu seuragam mandum. Tanyoe meunan tapeugah teuh. Na jamaah Samadiyah, bila peureulée na bajée seuragam mandum. Ai lheueh nyan geunilai soe nyang baca nyang leubeh gét, beusaré. Ya, meunan nyan peunteng. Peugét nyan. Lomba Samadiyah. Ai lheueh nyan peue lomba lom? Lomba hafiz Quran. Nyan, hafiz Quran nyoe peunteng that. Nyoe neueu uroe nyoe. Ilôn ka jameun ka lôn peugah-peugah nyan bak dakwah. Peunteng that beuna lomba-lomba hafiz Quran. Uroe nyoe ka teubukti neukalon. Nyang keuneuk ék keu gubernur, nyang teuh geubaca Quran, teuh tabandeng-bandeng, soe gét jih ngon nyoe ka keu tapiléh nyoe, tabandeng dua. Lagée tanyoe bandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Alah gét Abu Jahai, sabab Abu Lahab ka geukheun tabbat yada Abi Lahabi wa tab, cilaka. Abu Jahai hana itreun ayat, ka keu Abu Jahai tapiléh. Ha, payah piléh meunan Quran. Kon gét, entah tabandeng brok ngon brok. Tapi entah tacok awaknyan siap taba teukeunong kan ngon aneuk miet beuet TK, entah utai sungguh lheueh keu aneuk miet TK. Man meunyoe hana bak baca Quran, hana roh ék jeuet, ék cinta keu Quran, ék cinta teuh keu ureuëng beuet Quran, hana peue harab, hana peue harab. Ya, meunan. Ilôn tuan ureuëng jih kan teuingat lôn, ci neutanyong sang bak ureuëng nyoe. Inoe ramé ureuëng Pidie kan? Ureuëng Pidie ramé kan? Ah, di Pidie uroe jih jameun kan na bupati sidroe Pidie, uroe jih kan lé plah dua Pidie. Tapi nan ka tuwoe lôn, Pidie, di Pidie. Nyai geuh nyan bupati nyan sampai geupeuduek kan musabakah, geujak hôi peugét haflah Quran. Muammar geuundang, galak geuundang Muammar jak watée nyan Khumaidi, awak-awak ahli Quran beuet. Nah, pakon droe geuh rupanya droe-droe geupeuék geujak beuet. Nyan meunyoe ureuëng beuet, iji galak keu ureuëng beuet. Itu nyang meunan udeb tanyoe nyoe. Meusi rumoh nyan na peugawée, yah peugawée, ma peugawée, nyan geumita meulintée teungku nyang peugawée. Nyang keujeuet nyang tanyoe kon peugawée, na peue jak rumoh peugawée. Lakée meu'ah, mohon maaf, lewat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan toke nyan geumita meulintée nyang meukat, meunyoe geuh nyan tukang meukat, meulintée meukat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan lakée meu'ah teungku di dalam, nyan beuteungku trok rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan trok agen sabu-sabu, beuneuteupeu di dalam ka awai na. Na peunampong. Nyang keujeuet tanyoe meunoe geupeugah lé Allah. Ci neukalon contoh nyang paleng toe lôn boh contoh lagée ureuëng keumawe. Na toe neueu ureuëng keumawe mi? Keunoe neueu mi, nyoe gakawe. Gakawe nyoe pat takeumawe? Takeumawe lam lueng hai mi meutuwah, meunyoe lam paya takeumawe teuntée gakawe ubeuet. Peue ata nyang takawe? Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neueu eungkot krup ubé silop Jepang raya? Hana. Meunyoe na meuteumé eungkot krup ubé silop Jepang nungku nyan viral, ibu peusawa bak TikTok, nyan meugah lam gampông eungkot krup meujén. Eungkot krup nyan lhée aneuk, aneuk jaroe teurayeuk, nyang mita peuduek lhée aneuk jaroe nyang keu ubé-ubé noe krup, ubeuet bak nyan na teungku. Meunyoe meunan krup peureulée teungku teuntée, meunyoe peureulée teuh eungkot ubeuet, modal ubeuet. Maka geukawe halôh that tabloe geukawe. Meunyoe meunan geukawe ubeuet teungku tamita trieng-trieng halôh. Meunyoe meunan beuneung pih ubeuet teungku. Meunyoe beuneung ubeuet teuntée mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet eumpeuen ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen krup? Seurabée, glang, ka nyan kan? Daruet. Pakon taboh ubeuet-ubeuet glang taboh? Karena nyang peureulée geutanyoe krup beuikat atau ubeuet-ubeuet peureulée. Ah, jinoe tapeureulée beurayeuk, teuntée beurayeuk. Ah, payah peurayeuk mandum, peureulée bacé meusi tanyoe. Bacé buyang raya beuikab, hawa teuh bacé raya nyan. Teuntée geukawe beurayeuk bacut. Meunyoe geukawe rayeuk, beuneung beurayeuk. Meunyoe beuneung rayeuk, mata beurayeuk, bék sampai mata krup, hai kab bacé. Ban beurayeuk mata, beurayeuk eumpeuen, puta taboh keu eumpeuen meunyoe bacé. Peureulée teuh keu bacé puta taboh keu eumpeuen. Peubuet adée ka nah droe. Hana ituri adée ka nah bacé. Iji meunyoe hana tuoh seuôt, neupreh gob seuôt. Bék meuhi ulok-ulok that dakwah gob. Ka? Meunyoe meunan teuh peureulée keu bacé taboh cangguek. Meunyoe aneuk cangguek, aneuk bacé kab. Meunyoe ma cangguek, ma bacé. Ka? Tabeudôh tajak teuh u laôt. I laôt peureulée taneuk kawé, yée neukungkot yée ka ubé-bé raya, meusi neuboh teuk glang keumpeuen ngon mata krup nyan, neujak kawé yée, ék ikab? Citre ju sigoe. Ci neujak teh ju sigoe nyan. Maté droe-droe neuh meusigoe ngon glang nyan, glang cit ka awai maté. Maté yée-yée lam laôt ubena han neuteumeung yée ngon nyan. Pakon modal ubeuet han mungken laba jih raya. Na phom talôn peugah. Meunan gu. Meunyoe peureulée keu yée teungku surée keumpeuen, mita mata beuraya mata, yue peugét mata bak tukang laih beuraya mata kawé, boh surée keumpeuen, buam ti, khum iteugom lé yée. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe puta peureulée beuwoe rumoh tanyoe, beuna eumpeuen nyang cocok ngon nyan. Peureulée teuh peugawée, beuna peugawée dalam. Peureulée keu artis, beuna artis lam rumoh nyang keujeuet sabe-sabe artis meukawen. Nyan neugalak. Meunyoe peureulée, ci neueu uroe nyoe, nyang kaya ka sabe-sabe kaya geumeukawen. Meusi iwoe rumoh tanyoe hi tamong moto, bai tamong Ventur itamong. Nyan beuneuteupeu nyan. Nyoe linto ngon Ventur, i dara barô, Avanza na i rumoh. Crup iwoe Innova linto, nyan dara barô na Honda Jazz i rumoh. Crup iwoe linto ngon moto meu, nyan dara barô grek tulak tapéh i rumoh. Memang kon mandum, tapi akai meunan seuréng. Na peureulée droeneuh linto aneuk neuh beusaleh, beusaleh. Ikah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu tai geupeugah lihat sini. Ya inong, ya inong. Ya inong nyang gadéh, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neueu. Hai dek nyang gadéh, na peureulée linto keu beugöt? Peureulée, meunyoe linto keu beugöt, kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngak trok barang göt. Na peureulée linto beusaleh, kah beusalehah. Ikah peureulée keu linto beuna tupi bak ulée, kah beumeujilbab. Meunyoe peureulée kah linto beuiluweue puntông, ikah beungon iluweue kolor keumaén. Nyoe kepala aku. Droeneuh piah na sép-sép neupoto, eunteuk tapoto dua dalam. Lalu kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Ya, hai. Paih meuputa meunan, paih geupoto, teuh geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, teungku meuputa ulée meunan. Ipeugah até gob hana ganteng teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neueu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neueu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe ya inong nyan keureuja bak Polindes, ya inong bak Polindes, nyan lakoe bak kantô camat. Kan seuréng meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itueng nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itueng, geuupah ya han itueng. Ilong ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, paih likot nyan ipeugah lé awak nyan, i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, kupeue tajak bèk ubai lôn. Peugah lôn trok keunan itanyong, "Keu mana, keu mana, keu mana?" Ho kutuho lôn, lôn pi gob, Pak. Buka peue. Nyang keujeuet meunyoe peureulée aneuk teuh kan, meusi nyang dara-dara peureulée aneuk teuh linto, aneuk teuh beusaleh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugöt dayah-dayah, lampôh teuh luwah hebat, reuncana na taneuk peugöt balée-balée, ngat na ureueng beuet inan, ka tasiap lampôh-lampôh. Nyan eu aneuk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neueu nyang na pikeran. Nyan bèk tajak jok brat bak sikula, kon hanjeuet sikula. Itanyoe meubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék taeu, nyan bak sikula keudeh, bak akper. Na saboh teuk i rumoh nyang model tinggi-tinggi, teuh iduek i babah ngon rija-rija. Hi hana tuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe komen sapeue, hana soe suka. Alah, teuh jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Teutrok bak teungku, i teungku pih teutrok jih. Yasin sabe-sabe pih tabaca. Ngak bagah gadôh. Hai, tem gadôh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadôh, ijih han gadôh-gadôh. Teuduek teuh balée meunan-meunan. I abah meurija-rija. Teuisok teuh leuko meunan, ya tanyoe-tanyoe. Teungoh mugreb, i gob ka iék musala jih ngon teuh leuko, teungeut bak sagoe balée, tingat teupeue nyoe, asoe tanoh. Bèk meunan lah. Nyang peugah di agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama, watèe dukung agama, aneuk teuh nyang taeu nyang na carông-carông bacut, yue keudeh jok bak dayah. Aneuk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Nyo kan? Sementara aneuk muda nyang ground bacut, ya, ka jeuet keu dokto jih. Hai kon hanjeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teuta-eu teuk nyang model-model, oh, keurebo meunan. Hi, nama oh, kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lheueh min padum ka. Hana dulu. Memang jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu, meulinggai ju. Bèk nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bèk sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, kaya woe ju. Ha, dong beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagèe kong keumawe tanyoe. Ya, peureulèe peue siap peureulèe. Ya, peureulèe tanyoe eungkôt raya, teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gèt bacut. Nyang meunyoe eungkôt raya nyang i laôt nyan ureueng peugah eungkôt cit noh iboh keu eumpeuen, cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugöt. Itanyoe ban ta-eu na aneuk dara gleh bacut. Ya, ngat geuwoe teungku rumoh tanyoe. Cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladeh. Oh, panyang beuneung, siap, ba peuneung, beuna peuneung, meusaboh padub, keudeh, u Samalanga. Hinan ramé teungku-teungku, ya, lam kawan teungku nyan, tati aneuk, teungku, ci. Na teungku nyan 500 ni noe, na meusaboh hana hawa aneuk aneuk kèe. Tatiek kawé ta-eu bak le eungkôt. Watèe ka jai-jai eungkôt ka meutamon siap neutiek kawé, adak meuhana eumpeuen pih meusilakan lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak iku meutangkot. Tatiek ju keunan adak kon nyang malém that, seumi malém dup-dup lông ka meureumpok inan Samalanga. Fatihah insya Allah glah, meunyoe dup lông pun glah Fatihah. Ikém nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuk jeuet lagèe-lagèe. Mon kutarek tiga kan deungoe. Nya, cicok nyang tari-tari hi keudeh u Samalanga. Na meulimong thon inan di Samalanga. Watèe 5 thon di Samalanga siap, takareue bacut, takareue siap, takareue. Lagèe keumawe, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, kiban ka nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kota alhamdulillah, ka beuet mahli, ya, Ayah. Lôn geuyue bloe mahli. Kon nyan kutanyong. Puta cit, Ayah, na soe lakèe kah? Hana teungku-teungku bangai meusaboh inan. Alah, Ayah, nyan lhèe peue-peue malèe gob-gob. Oh, ka lheueh ikab, jak lom. 10 thon di Samalanga nyan, iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, puta nyan, na teungku nyang gurèe lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." "Man, ilakèe jak keunoe, jak silaturahmi ngon ayah, ayah." Ka ikab, ka ikab, aduh, ka ikab, kareue, kareue, woe, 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 aneuk meutuah, woe, gisa bak pong, gisa bak pong. Ka jeuet aneuk. Kiban teuma aneuk, angkeuh malam roh nyan watèe beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, kuseuôt lôn ngon pha, kuseuôt teungku nyan, oh, berarti pha kah ngon pha lông, saban. Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe teungku, 10 thon barô ikab istilah eungkôt. Hai, eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt peue ikheun koli kheun. Eungkôt raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkôt bawai mangat teungku, han ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudeh barô meureumpok bawai. Eungkôt rayeuk-rayeuk nyan teungku treb ikab, payah tatambang ilèe. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureueng pane meunyoe eungkôt kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ié nyan tajak inan, empat i ujong blang, lewat. Man tatiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih eumpeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blèe boh-boh udeueng-udeueng jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon taneuk pajoh yo teuteutob, ngon uduek asoe that. Nyan meunan, itu nyoe pih lagèe awak nyan. Aneuk nyoe 10 thon keudeh barô na jodoh i Samalanga. Waduh, di sampéng rumoh siat na ureueng jak lakèe. Barô sa bali meucré ka trok lé lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana bèrèh trok. Eunteuk jak meunikah bak kantô kuakét, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cré ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cré ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagée nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe rumoh. Bak ipuwoe guru, siap, ka geuwoe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Nah, tapeugah bak teungku, "Teungku, bék teungku gisa lé, inoe ju teungku." Nyang pat balée-balée nyan tapeudong bak sagoe nyan ilée balée-balée ék manok. Insya Allah, ka teudong balée lam gampông. Bang geu nyan ka geudukong lé geuchik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok keu nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bèk neueu sulông tiep malam. Pih nyan contoh. Man meunyoe dudoe nan hana tueng keu meulinten. Bit bangai nyoe. Man bèk na tueng lông lé, kèe kana. Kana poi. Ha, aneuk tueng cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe nyang kamoe pikeran lah kawan. Ka, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, ban lheueh azan, geutanyong teungku imum, "Soe azan lé?" Sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sab, bang geu, "Oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pane teungku?" "Lôn tuan linto si Nyak Ni." "Nyak Ni ta, nyang meunoe meunikah meunoe." "Oh, alah, nyan keuh teungku imum hana." "Oh, meupaih that-that teungku nyan. Nyan teungku lheueh azan, teungku ju keu imum." Ka geuhnyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sam umat jaroe kheun keu imum. Teungku pat baroekon. Lôn tuan, lôn di Banda. Bukan bak beuet. Blang beuladeh awai. Alèh nyan nyoe ka beuladeh blang. Jadi beuladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok teungku. Pih rukok lah tibak. Siap, habéh watèe pih rukok, ka teuma watèe Isya. Geuteu'oh teungku imum. Teungku azan ju lom keulayi. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe teungku. Siap, ban geujak woe teungku. Ya. Assalamualaikum. Di rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado dum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, kado-kado lima plueng di hulu amalé. Dah tunggu, tunggu, tunggu. Ai, ku malée pulang. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Masya Allah. Ya, diseunang hati tu meureumpok lagèe. Maka peugöt lomba, ukeue puta lomba, lomba tajhid manyét, lomba hafid Quran. Bila peureulèe, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, 30 ju. Nyan na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureueng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, teuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, teuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulèe sijuz 1 juta. Ha, oh, 2 juz jih hafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, han jeuet meusijuz. Nyan baru tabi juz jeruk. Hek ya hafai, "In kuntum afala ta'qilun ta'lamun." Ni keudeh bak juz jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyang talifun." Wa mamati ayah talifun, meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talifun." Mai maté ayah, ayah talifun. Ha, nyan dah peugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpukat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Ha, nyan peugah lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyoe. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang, ya, meunan. Nyan lomba nyan peugah. Puta lomba lom peugah teungku, lomba peugah lomba lagèe semacam cerdas cermat. Aneuk-aneuk miet peugah cerdas cermat tentang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam. Ahli nyang peureulèe tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup penting, ya, kan? Ya, sifeut 20, padum geubagi. Ya, kan? Ya, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang penting, ahli nyan bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha lakèe meu'ah, abu-abu ureueng chik lôn tuan. Tapeugöt lomba cit sigoe nyang tuha-tuha. Man peue lomba ureueng tuha-tuha teungku nyang ka tuha-tuha bacut, nyang ka na cucoe. Peue ta lomba teungku, lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta-eu jeuet keupeue? Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igob pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teukeunong pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC keuh. Nyan habéh gura na teukeupajôh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureujoh-reujoh ya bah. Nya, nya peugöt nyang lomba. Bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha nyan lomba doa manoe junub sigoe. Nyan jeuet, nyan jeuet tatéh lam kawan nyoe. Kadang that ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat ié kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dah ukong keuli. Pane na that treb ka hantom keudong lagèe-lagèe nyan. Seulama keunong gula ku. Hana ku doa peugah lé. Beuklam lé kiban tiga ka keuroh. Man doa ka tuwoe ku. Alah ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke? Ya, tapeugöt lomba-lomba meunan tiga. Peugöt lomba. Ya, habéh peugöt lomba-lomba macam, lomba hafai Quran macam. Dunia tapeugöt. Itu rasa syukur geutanyoe. Bèk lomba ke 17 Agustus. Nyang lomba nyang kena 17 Agustus meusaboh jeuet keu lomba. Lomba cit, oh ma ya Allah, Teungku, rot keu martabat geutanyoe. Ureueng inong lomba tarék tambang. Na neueu watèe 17 Agustus. Ureueng inong tarék tambang. Nyang tarék tambang nyan pih, ya Allah, Teungku, tuboh beu-beu lé speaker nyan rayeuk. Keunong iluweue lejing lom geutarék tambang, i gobnyan lélé ngon tarék tambang, tambang nyoe habéh cok i gob. Itanyoe tambang minyeuk na, dumpeue na, itanyoe tambang méuh na, batu bara, hana ka dumpeue-dumpeue na, seumén na, itanyoe habéh cok i gob tambang nyoe. Itanyoe ka keulareng ngon tarék tambang. Bak tarék nyang rubah lé, bum lé rubah. Ureueng agam dong inan TikTok awak nyoe sapo-sapo kamera. Yasin di kamera. Meujungkat tarubah bum aki gulangét keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lejing, meunyoe hana iluweue lejing ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum tarubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok. Ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih uma meugom bangai lakoe. Meukawen bak jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukeumbang bangai that lakoe. Lomba makan keurupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan keurupuk. Igob ka lomba ié u langét, dum itanyoe lélé ngon pajoh keurupuk. Lai keurupuk, rot keurupuk, agée kaméng rot geuong keurundong. Jaroe likot, nyan lomba. Pasoe lam guni ureueng, gulé-gulé nan lam guni. Grob-grob na lam guni. Tanyoe ureueng Aceh han jra-jra lé lam guni. Watèe darurat militer lam guni, peutamong watèe ka merdeka pih keu lam guni lom lôb. Alah, hai bangai oh. Hana ubah-ubah bangai. Peue buet nyan tanyoe mantong lôb-lôb lam guni. Icok lé gob meuipuah, nyang keujeuet ureueng Aceh keunyoe ukeue icok lé, pasoe lé lam guni, nyoe neupreh ukeue nyoe, ukeue nyoe na lom nyang modal pasoe-pasoe lam guni, nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang di Palestina ngon awak Israel, igob ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basokai muprang. Itanyoe ngon TikTok, pap ma ku ma, ma, itu biasa bak TikTok. Angka nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé, nyang neupreh ukeue, pulop-pulop lam guni lam preh neu, nyoe ta lôn peugah. Meupulop-pulop lam guni lam, nyang neupreh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watèe terakhir, kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama, nyang poh ureueng Aceh, ulama Aceh, ureueng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama keunan nyang ka seunang até. Seunang até wak peulinggai ulama. Tanyoe benci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureueng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Ureueng na cinta keu ulama lam até, beuôk theh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupulop itu hana geupareksa. Ilôn baroe saham linggai tusôb, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilôn hana TikTok, hana peue nak seutôt kèe bak TikTok, maté neuh han teumeung. Kukalon ipeuleumah lé gob, Teungku, na ureuëng nyang dub meuribée ureuëng jak bak tusôb, na ureuëng cacat kana, meu-eu-meu-eu, geulang kawa ramé, na geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupeulôp lam syeuruga, majanan geupeulôp ju lam syeuruga tanpa geupareksa. Bighairi hisab, hana pareksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupeulôp lam neuraka geusumpah maju hana pareksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul? Soe awaknyan ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang benci keu ulama beuôk thèe. Benci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe Teungku, hana geupeuleumah, tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama, hana irot babah, hana geucikok akhi." Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureuëng nyang benci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih iteunak ulama Teungku nyan i rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki ureuëng teunak-teunak keu ulama. Meuta-meuzina teuk seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapi keudroe ureuëng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Inoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan geutak ramé murid ka uroe nyoe. Nyang meusapat-sapat sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyan mandum salah. Abu Mudi salah, Tusôb salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon yah jih nyang beutôi. Cinta nyang dia. Soe nyang beutôi? Meunyoe dub nan ureuëng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabé-sabé ulama geuhai bangai. Meusi peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi ka salah. Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Peue abu-abu haram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, kèe-kèe teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan nyang peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka uroe nyoe. Nyan, keulah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaén hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laén. Na hadih kuat kon tanyoe peugah Teungku, ngon geutanyoe na empat tinggai. Nyan, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk tapeusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama Teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu-eu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue Teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod, enteuk-enteuk meunyoe ék deungoe poh 2 watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda mi kan geuceurita lam kitab, sidroe aneuk miet muda susah that-that udeb, cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum Teungku. Meunyoe basa tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udeb. Rupanya watèe ka susah that nyan, ka meuthon-thon udeb susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya. Meunyoe basa tanyoe lakèe meu'ah, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu keudéh bak Tu jak. Watèe ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukup susah udeb. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe basa tanyoe. "Cukup susah dalam pekerjaan. Han item na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk uroe nyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na rumoh ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih sab, ngeugulop teuk kitab. Watèe geulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Teuingat aneuk muda nyan, "Peue salah kudeungoe lôn?" Itanyong Abu ulang sigoe teuk, "Peurampok aneuk." Sigoe teuk Abu ulang, "Ilôn peue ta buet nyang cocok?" "Keu peurampok." Teuingat, ka lhèe goe geuulang-ulang peurampok goe. Ibeudôh aneuk muda nyan dudoe han ék pike lé, lakée idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh 3 minggu han teungeut lé. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu sineuk haba ulama kan ku aneh ho. Aneh haba ulama. Watée lahé geuyue, watée taeu bahasa lahé, salah ata geuh nyan yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gét. Gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka 3 minggu hana teungeut malam, teuingat, alah bah kutamong peurampok keudéh. Dosa, dosa geuh nyan. Tanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Eunteuk pahala sagai keu tanyoe. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jak lamar lah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti keulompok kapak merah. Keulompok kapak merah. Paling yö. Beudôh jak tamong teuk peurampok nyan. Watée jak bak peurampok nyan ipeugah lôn keuneuk tamong peurampok. Ikheun lé bos peurampok. Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bék na kasih sayang keupada ureuëng. Han jeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet. Pike lé aneuk muda nyan, meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok. Seudangkan abu geuyue jeuet lôn keu peurampok. Ka keuh ikheun lé aneuk muda nyan, jeuet, siap, siap. Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureuëng meukat méuh geujak ba méuh teungku. Ureuëng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureuëng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudôh peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureuëng-ureuëng teungku ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutak jai méuh teungku. Jikat ureuëng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudéh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng ku. Meunyoe jinoe kon beudé kan? Ha, meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng ku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh takue ureuëng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak. Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng tak bak takue beuputôh. Rupanya teungoh imat peudeueng nyan teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue ureuëng meukat méuh uroe nyoe, singoh irampok ureuëng meukat honda, tugaih lôn koh takue, lusa irampok ureuëng meukat ija, tugaih lôn koh takue, tiep uroe payah kukoh takue gob dum, dum na dosa nyang kupeusapat ilôn. Pakri lôn bak Allah Taala." Rupanya teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue keumandan peurampok nyoe, mungken peunutup hana payah koh takue gob." Lam até hana ipeugah bak babah. Peudeueng bak jaroe jih, bos peurampok i sampéng. Ibeudôh jicok peudeueng jihalin teungku hi kon ateueh ureuëng meukat méuh nyoe, nyang peubloe méuh ateueh bos. Puam bak takue bos peurampok. Putôh takue sigoe koh teungku, pam meureuet ulée. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Satu gohlom habéh, ka habéh iplueng mandum nyan. Peue meutiga hana ipreh tiga nyan. Bayeue keumandan ni bos ka putôh takue. Brrrr, iplueng mandum nunggu. Keumandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe nunggu. Méuh cukôp jai sajan geuh. Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé geuh nyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn. Dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang ka peuseulamat." Teukeujot aneuk muda nyan, "Pakon?" "Nyang peurtama kah ka peuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah ka peuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah. Tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi. Nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua." Saboh kalak sikhan umpang nunggu, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue nunggu. Aneuk gata gob jok, ka haleue. Geutat jai méuh nyan. Ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, "Nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu peuram." Ya, nyan hikmah ulama peugét. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe ék pike ngu. Bak haba bak tadeungoe nunggu. Sabab pakon ka lheueh keujadian, Nabi Musa ngon Nabi Khidir, na deungoe ceurita? Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeuet geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, teungku, aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe watée geutanyong geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lôn poh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang pidato inoe ureuëng Bireuen, keu na sidroe soe, Teungku RK. Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupeh kanot bu ukeue, ka teunak kée ka duek-duek beudôh. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh, leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi ternyata terbukti baroesa that nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyan ka that Teungku RK peugah neueu trok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat geuh. Hom bak lôn keuramat geuh nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama, Teungku, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue laén. Maka lagée baroesa neukalon, Tusop almarhum, Allahumma ghfir lahu, Tusop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem nyang droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, geujak ék cit baroesa. Han tatueng inoe, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureuëng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang lé lôn. Nyan, neueu tanda tanyoe han tatueng lé ureuëng além. Han tatueng lé ureuëng. Maka teutroh ureuëng bangai nyan tatueng. Nyang keu hadih-hadih Nabi Teungku, troh nyan. Fa aftau, singoh teuh tatanyong fatwa. Nyan fa aftau bi ghairi ilmin. Ibi fatwa ngon hana ileumé. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagée haba ureuëng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi mija kreueng, "Hai, keu lôn Teungku, hana selera aku." Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport geujak. Hantang i Teungku ban ka mija kreueng, hana tanya lé ija kreueng. Saban cit ngon awaknyan soi luweue. Man beda i luwa teuka ija. Nyoe, hai kapala aku nyoe rôh teubiet su ku nyang hana gak tiga. Nyan, ban han katueng ku, hai. Sidroe ureuëng inong kôb tari Teungku, meutrok teuk lakoe cukôp malém. Hai tueng jih, hai tueng lakoe nyan. Nyan, lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan hai trok, watée trok ureuëng saleh hai tueng, watée dudoe meutrok teuk aneuk muda laén nyang hana saleh, ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet meukawen ngon si gam nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe Teungku, macam ipeugét, isiksa, alheuh nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP, peuék bak Facebook, nyang kalon teuk teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, kok seungsara teungku udeb lôn, sabe lakoe lôn pulen teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan teungku. Uroe jih teungku watée lôn jak beuet di gampông, na cit teungku nyang galak keu lôn, han kutem teungku. Kareuna lôn cinta keu gobnyan, kareuna gobnyan leubeh ganteng dari teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng nyan, paih kugantueng geuh teungku. Lôn meunyeusal teungku. Tolonglah teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe teungku. Lôn ka meunyeusal teungku, mitalah laén nyang bisa menjadi imam keu lôn. Peue imum meumakmum na soe teutak lé droeneuh? Tatanyong teuk padum boh ka aneuk, limong teungku, limong boh aneuk, alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal. Uroe jih awai jih han tatueng. Tanyoe lagée nyang geupeugah Tuhan ukeue. Teutrok ureuëng malém han tatueng, teududoe ié ureuëng laén, 5 thon imat lé jih, barô meunyeusal. Adak meukeuteupeue meunoe uroe jih teungku, kupiléh kaya lét ma keujak lé. Nyan neuedit bacut nyan. Bék jibuli kée lom hai kuteun. Nyan kala. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah gurée jih bulan, rupanya sapeue. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureuëng Aceh han geutueng lé ureuëng gét uroe nyoe rupanya. Le hai kon mandum, tapi kebanyakan lagée nyan. Teutrok ureuëng gét han itueng. Meusi teungku-teungku geuneuk ék keu caleg, teungku geuneuk ék keu caleg. Na ureuëng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku? Saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana. Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan." Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe ma bata saban. Tapi han cit, pakon han neupiléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan, nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureuëng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Jak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat. Neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutrön makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa. Meudoalah bak Tuhan." Geuyue meudoa bak Tuhan beutrön hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, "Meunyoe lagée nyan buka puasa." Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka abéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna teungku sang lôn pribadi, arab han tajeuet kheun doa nyan yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Peue doa Nabi Musa. "Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutrön ya Allah dari langét keupada kamoe, ma'idatan, hidangan ya Allah. Neupeutrön keu kamoe hidangan. Takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutrön nyan ya Allah beujeuet uroe keubahgiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe, li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahgiaan. Takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka ya Allah, saboh tanda-tanda daripada keukuasaan Droeneuh ya Allah. Warzuqna ya Allah, neubi keu kamoe ya Allah, rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Óh lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, peue geujaweueb lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, lôn akan lôn peutrön keupada gata. Nyan geujaweueb, "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutrön keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lam alam nyoe, galom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh, meunyoe hana ka tu'oh syukur. Nyan, itanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh dong memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi lheueh geumeudoa meunan, Nabi Musa geutanyong bak ureuëng sampéng dong, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah, meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutrön azeueb nyang cukôp brat paki. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée ju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, teutap ilakée. Meugeupeutrön lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, Peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan. Beudôh jak dong teuk bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itreun. Rupanya ban itreun ku meja itreun. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan peunoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup. Makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itreun ka meuyup, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut. Sab, balek meja. Meuteudong teuk meja nunggu. Sare teudong meja bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, jak pajoh. Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum geukheun lé Nabi Musa. Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya. Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyang makanan nyan teutôp ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Ya, bismillahi khairur raziqin. Watée buka sangée, tapi sangée droe, bék sangée gob. Nyoe bék teubayang hal laén, teuka buka sangée peue laén. Nyoe kon sangée biet-biet lôn peugah, sangée makanan. Keunan rumoh tanyoe tôp ateueh meja kan, nyang teutôp-teutôp. Ha, teuma ilôn teungku hana sangée geutôp ngon ija. Nyan meunan jeuet cit, "Bismillahi khairur raziqin." Buka tutôp. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan, pajoh teuk, pajoh." Mangat that-that makanan, ata dari syurga geupeutreun lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Le makanan nyan, pajoh makanan nyan, nyang sakét-sakét puléh, teungku. Nyang pajoh makanan nyan, nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh, nyang darah mamèh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itreun. Ureuëng nyang hana lagak-lagak barokon tehi, nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureuëng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak, kub tari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk dan na dua uroe sigoe, geupeutreun lé Allah makanan nyan. Jak lé ureuëng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueng treun lé lom. Rupanya watée ka treun-treun meunan teungku, na ureuëng meusu lam kawan. Putai kheun. "Musa, nyoe pat. Hai tapajoh ata thot." Tapi ata thot sabe lagée Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureuëng Aceh, "Eh, tangkho lé Musa ata thot." Nah, ni kana kan? Meusti lagée lôn dakwah malam nyoe. Meunyoe kupeugah cerita lahé Nabi sabe, na nyang kheun lagée, jameun pih nyan cerita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita teungku. Kiban neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Ipoh teuh lé gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubak ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata that sabe? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa. Musa, nyan ka mulai. Kan ka? Watée kubi hana itu'oh syukur, kan ka lheueh kupeugah, "La in syakartum la azidannakum," meunyoe syukur kutamah, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," meunyoe hana itu'oh, meunyoe jikufur preh azab lôn. Kan ka kupeugah, "Inni faman yakfur ba'du minkum," meunyoe jikufur watée lheueh kubi, "fa inni u'adzibuha azaban." Rupanya teungku, ata nyang geupeutreun nyan kareuna imusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutreun lé Allah 40 uroe sigoe. Barokon 2 uroe sigoe geupeutreun. Nyoe mulai geupeutreun 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutreun lé ju. Langsong hana geupeutreun lé. Dan óh lheueh hana geupeutreun teungku nyang luar biasa lom, azab Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet keu bui mandum, mandum jeuet keu bui teungku. Oh, nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang barokon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang beureukan camat-camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watée nyan, ka watée nyoe bék salah. Nyang teungku imum beureukan, imum bui. Nyang teungku pidato beureukan, bui. Pokok jih ka jeuet bui, masanya, masanya. Hai mutu jih payah tapeugah meunan, bék meuramah akhé sidroe. Nyoe pala aku Meulayu, nyoe dakwah ka hana jeuet geuh lé. Peugah lé ureuëng peue teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah ka peugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Nyang lagée beureukat nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Eh, punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin nyang berubah, meujeuet keu bui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udeb awaknyan. Na seujarah saboh teuk teungku, 40 uroe udeb awaknyan. Jeuet keu bui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inam wék-wék nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keu bui. Inan ju jimeurak-rak, meunyoe basa tanyoe ureuëng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam, inan ju. Maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that-that ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ya kan? Hana that parah bui, kan? Tapi meunyoe ureuëng lagée bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapageue, tapeugét tembok, han jiék. Tapi meunyoe ureuëng lagée akai bui tapeugét tembok, han leupah ék, ikueh rak yub ilôb. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keu bui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keu bui. Aci neukalon tanyoe ceurita, tanyoe puta nyan, puta bala jih. Lhée macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai, nyang peurtama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuheuntikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugét keu bui Tuhan. Nyang keulhée, geupeumaté lé Allah dalam keuadaan hina, dalam keuadaan jeuet keu bui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagée nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe di Aceh, puta nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, seujahteura. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah Teungku teumasok raja nyang teukaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribée boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Itanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntot bupati, jiteunak hansét bak Facebook, iteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid iteunak bupati. Limong boh moto, tapi neu-eu raja Brunei, meureutoh boh moto trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe i Aceh uroe nyoe ci neukalon puta nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah kana sampai peuleumah ureueng nyan sambui ureueng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon limpap nyan. Payah pakai barcode. Ilôn sampai kuyue peugah bak barcode bak gob, "Entah na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Ureueng nyan cit 170 ibi minyeuk, entah taneuk jak siuroe. Ilôn kujak-ujak, kujak keudeh sampai kali nyoe han kujak lé nami. Teuh taneuk jak, teuh taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak iho Meulaboh, iho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi nyan. Lé teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku. Na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Alheuh nyan méuh tanyoe, kop jai méuh di Aceh. Watée taék rot geumpang iho taneuk jak u Meulaboh na sungai, Sungai Mas keudeh Teungku. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas. Tapi watée tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk méuh lam krueng. Tapi watée taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, mas Joko, mas Paijoy dalam. Pabrék méuh na tanyoe, tanyoe deuk. Alheuh nyan watée taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, PIM, pupuk Iskandar Muda, watée taeu ureuëng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrék seumén na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, watée pakai, watée seumén, ka seumén gob tanyoe. Seumén tanyoe tatuho tan iba. Pabrék gas na tanyoe, tapi ureuëng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureuëng inong watée geuneuk magun ka hana gas. Watée dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagée aneuk miet SD tamong rumoh sikula. Tabung gas bak jaroe. Nyang habéh gura watée antri nyan ureuëng inong ikeue mandum. Alheuh nyan bak teungoh-teungoh na ureuëng agam, ka geudong ureuëng agam tabung gas bak jaroe. Ilikot ureuëng inong. Watée siap maju gobnyan lalée ureuëng agam teungoh geudong, itulak lé ureuëng inong ilikot. Maju bak, puam, puam geudong keudeh. Arab beureutoh tabung gas. Rupanya ka ék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureuëng inong ka meutulak-tulak meunan. Itulak maju keunak, mundur keunak, lagée filem Dono geuh. Watée tapeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet aré lôn barô kupeugah, keu lôn beungéh. Nyan neukalon, dumpeue na i tanyoe, pupuk na i tanyoe, tapi hana pupuk i tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na i tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Méuh na i tanyoe, tapi tanyoe hana méuh. Nyan neukalon nikmat. Watée taeu tajak keunan u Blang Jruen keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk miet, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hase meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya." Keubak jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watée ikheun, "Neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya." Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan keudeh lam dapu ma jih keudeh ilée. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan, nanggroe Aceh, nanggroe keuramat, nanggroe keuramat, ureuëng pane keuramat lom, nanggroe Aceh, nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureuëng Aceh adalah sugée mulia, punggong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot, nyang keudua geupeuhina lé Allah, hina tanyoe ureuëng Aceh. Sabe keudroe-droe nyang paké. Bak TikTok ka jiteubiet tiep malam. Apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watée tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera hari, sampai uroe nyoe hana kudupa peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun jenis merek nyoe, nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sebenarnya yang black, oh, na bahasa Inggris je dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih nyang keubak HP nyan yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyoe. Teuntée lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureuëng Aceh, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureuëng Aceh, na neueu mi ureuëng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureuëng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureuëng agam mantong, ata ureuëng inong. Tadeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, payah tapinah bagah-bagah." Sampai droe meunoe, droe bak ilong, bak uma, "Ya Allah, bak kudeungoe." Nyan nyang su meuproh-proh nyan. Nyan droe bak meunan lah, "Ya Allah, Tuhanku." Baroekon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureuëng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok, ci peugah sigoe bak TikTok. Bék lé ka teumeunak, hana gét tanyoe meuadab. Bék jak peutungku-peutungku droe keunoe. Meunyoe tameubuet bak TikTok keunoe, jak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue jak peugah keu awaknyan. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam, ya. Nyang peuék bak TikTok, malam nyoe, nyan watée jikheun jihujat lôn. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh. Dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilôn sang kira itueng ku di Arab ku mina han kuduek lé Aceh, u Arab kuduek droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurée-gurée tina di Aceh inoe nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jak na agama, susah that ka udeb nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neueu na ureuëng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah keurupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Dak meukat-meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureuëng ka tuha barô ba ranup nyan. Lheueh pajan meukawen. Gadoh ba ranup. That pala aku. Ka jeuet nyoe gata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang keudua geupeuhina. Nyang keulhée geupeumaté lé Allah dalam keuadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureuëng. Maté tanyoe dalam keuadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watée maté tanyoe meuninggai Abu Tusop, meuninggai, na meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagée nyan meuninggai. Di Jakarta, ideh phon ideh ka iseumayang nangko. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureuëng seumayang. Puwoe keunan ulée glé keunan bak Abu inan Kuta Krueng inan meuribée ureuëng seumayang. Nyan keuh nyan tanda ureuëng göt. Puwoe lom Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureuëng seumayang. Ureuëng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilôn baroe uroe Jumat, meunurot nyan laju. Lheueh Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mieu. Langsong geubalah Tuhan, lheueh kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureuëng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh ku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagée nyoe cit ju geubalah langsong dah. Boh timon Taiwan ibi bang puwoe rumoh putéh hana mirah mieu. Bukai dah puwoe ka keunan. Ini Tusop meulinggai. Ya kan? Tanyoe na ureuëng peugah sampoe malam nyoe, ka nyoe ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureuëng, mantong jak ureuëng Samadiyah, ureuëng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, hai mi meutuan, tem linggai Tusop, breuh, iba, leumo, iba, igop. Tem linggai tanyoe leumo gadoh breuh, breuh, ipuwoe lé awaknyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumong leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon pol. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon, kan? Ureuëng teumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureuëng dari Tiro, batée geuba éh nan panyang batée, batée nisan dari Tiro, batée nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak Tusop. Meulinggai tanyoe lheueh tapeusan batée nisan nyan, nyan gadoh icok lé awaknyan ipeugah keu batée incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugét lahé, maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureuëng peugét maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureuëng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureuëng peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Ya, peusapat ureuëng kareuna maulud, nyang lagée malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Galom kan, singoh ha? Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureuëng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum nyang lagée tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagée tanyoe, ié aqua, na kueh ilée phon, keu singoh khauri beusimban singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan, bék mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as shadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh tanyoe nyang peugét mulod. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, ci neukalon. Nyoe tapeugét mulod. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugét lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubi ié keu kafé meusaboh teugok, meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubi lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubi lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet neueu malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuh taeu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh, jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola teungku nyoe kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten jih ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kafé leumpap nyan, kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lé. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajée mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na reuncana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet kali bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kafé leumpap nyan. Kafé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mieu kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka teujak haji kan ngon Garuda iba. Padub reutôh droe le ureueng lam Garuda nyan. Nyan kapai Garuda nyan teungku meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watée takheun Trump nyan beuet aki. Keu kafé. Nyoe watée ilôb lam rumoh jih cru ju lam rumoh keudeh teungku hana payah meusuet silop, i keudeh lam kama jih tinggai tamong keudeh. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi. Di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilông hinan rumoh mak tuan lông, paih i likot rumoh mak tuan lông. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lông, lông i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeugeupeuah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilông hantom kujak. Ilông ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bék meuhi bangai that lông meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watée kandidat jih jeuet keu presiden Amerika, nyan Donald Trump nyan ureuëng paleng kaya, Teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilop. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu, teumpat mulia. Seulaén daripada Ka'bah, peue ta mulia, Teungku? Masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Seulaén daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe. Itu teumpat muli. Seulaén masjid peue ta mulia, Teungku? Rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureuëng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe po rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureuëng beuet Quran, na ureuëng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia seulaén daripada masjid, seulaén daripada pesantren, rumoh aneuëk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim. Bék salah. Bék ban teupeugah janda sang-sang na aneuëk yatim mandum. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuëk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gét, sabab na aneuëk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuëk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureuëng nyang keuna bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuëk ya, nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen, na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadhan. Dalam buleuen Ramadhan na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nah, simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alheuh nyan hai mi meutuwah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia taiteubiet lam babah geutanyoe, nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, pnak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah. Kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng lé Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mi eu, Abu Tumin kon gurée geutanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Idroeneuh ureuëng-ureuëng inong teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neuurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Han syam, ikheun lé ureuëng laén bék ka bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom laju bak jaroe. Beudah ureuëng geujak com jaroe, geujak geusu umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ha, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng nyoe lakée meuáh kan tai jek kan nyan. Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat nyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom pahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok aju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumeung kan. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan neujak sampéng Abu, watée icom jaroe tanyoe teuingat, teuka eu lheueh nyan ciret keuh han takheun kan? Pakon icom jaroe Abu? Sabab tanyoe meusapat ngon Abu, neu teuh mulia saboh teungku, asai ka meusapat keunan mandum mulia. Aci jak ngon agen sabu-sabu. Untée ilét lé polisi, kon jih mantong plueng, tanyoe payah plueng cit. Pane jih mantong plueng, tum iteumbak beudé kon meusigoe ngon jih. Ijih keudeh lam glé jih, tanyoe lam krueng tagrôp. Padahai salah tan sapeue, teuma kareuna meusapat ngon jih. Nya, meunan. Maka teuh tapeubarang nyang peumulia. Hai mi eu, kulét leumo na mulia? Kulét leumo. Hana kan? Meusti tacok sikil, lheueh tasie leumo, tacayeng leumo. Nyan tacok kulét kan, tacok tadée bak pageue meunan. Na mulia, eh? Singoh beungoh lalat inan meusapat, seureungga keunan meutamon, nyo kan? Ya kan? Nyan meunyoe hana iteumeung lé asèe, meunyoe iteumeung lé asèe, cit malah nyan ipeurae ju. Nyan kulét leumo nyan hana mulia. Quran na mulia? Quran. Cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh. Neurah beugleh na adèe beutho kan, neucok neupeugöt teuka lapék Quran. Geutôi lé ureueng, "Eh, jeuet Teungku, hai lapék unta, kulét unta na ipeugöt keu lapék Quran." Asai suci peue salah, ya kan? Meusti neucok neupeusuci kan ka gleh mandum. Neucok teuka lapék Quran. Nyan meusti teungoh malam ibeuet Quran lé ureueng kan, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Geupeuduek ateueh ulèe. Nyan neukalon, nyan kulét leumo, nyan ka icom lé gob. Poh 3 malam icom lé gob. Ipeuduek ateueh ulèe. Pakon? Karena ipeumulia, seubab kulét leumo imeungon ngon, ka na soe com kulét leumo. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo lhak i meulasah. Nyoe poh 4 malam ihambo lé gob. Poh 4. Ibeudôh imita kayèe, hana iteumeung kayèe, gob peunyampoh jadèh, ipèh. Ipèh, geurubong, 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 geurubong. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, hana muda poh. Keupeue bang neupoh kayèe poh 4? Thô lé ureueng poh, sawoe hai leumpap. Rupanya buleuen puasa, poh 4 ipèh, ipoh. Sawoe, man keupeue neupoh lôn? Ka meungon ngon tambo ma keuh, ci meungon ngon Quran kucom keuh. Ha, meunurot ngon kala. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yub inoe? Inoe i Bireuen padum yub Swallow, Swallow? 100. Oh, 10. Oh, pikée 100, meunyoe 100 kali ukeue lôn na kuat dakwah lé, kuat ba-ba silop keudroe ku. Daerah lôn 10 keunoe 100, 90 ribèe laba. Nyan silop Swallow nyan meunurot soe-soe. Padahai yum 10 ribèe, aci silop Swallow nyan iduek bak aki Abu Kuta Krueng. Nyoe mulia. Abu Kuta Krueng duek Swallow. Bang geujak bak rumoh tanyoe Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." Abu langkah u dalam. Syup Abu u dalam. Nyan meulikot Abu, plak geusuet silop. Cit bak aki Abu isuet silop. Icok silop Abu, siap. Nyang meunoe tijik silop Abu. Meusigoe ngon Abu lam rumoh keudeh. Keudeh u likot pintoe nyoe silop Abu. Hana Swallow peutamong. Silop tanyoe Swallow. I meuseujid asai gadoh cit Swallow sabe-sabe. Nyang tatuléh lom bak Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang icok. Lheueh tatuléh nyan bak tapak, hana icok tapak, icok taloe mantong. Saban cit tapak mantong hanjeuet tasôk. I tanyoe silop meuhai tapakèk, ibloh lé ureueng. Silop Abu Tumit Lili geupakèk jameun, kana silop Lili nyan. Hana soe jak bloh, payet bloh silop Abu. Teuh geujak tu siap geuyue meuseujid, silop-silop ipayet u dalam lé awaknyan. Bupati nyan, bak bupati nyan, meunyoe hana ajudan nyan, geuék u ateueh tamong dalam nyan sipatu, lheueh geutamong hana ituri sipatu bupati, sipatu bupati icu. Teubiet pak bupati geudong, meunan keujeuet na ajudan jaga-jaga sipatu pak bupati nyan. Hana ituri, tapi ata Abu neukalon. Maka apa? Maka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Jangankan Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah ceurita silop Nabi, abéh nyoe tawoe. Lé malam nyoe hana peugah lé lahé, cit ka biasa deungoe. Ukeue taceurita lom duek lahé Nabi. Saboh uroe teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa. Silop bak gaki, geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah. Sabab Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah, kan nyan. "Wa kallamallahu Musa taklima," kan nan dali kan lam sifeuet 20 kan. Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah. Ban geubeuet silop meunoe siap, silop laju geubeuet geuneuk tamong lam meuseujid, geukheun lé Allah, "Musa, sut silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid." Ya. Nyang keujeuet tanyoe bak meuseujid tanyoe kan ituléh bak reunyeun, "Batas suci" ituléh, "Jangan naikkan sendal sepatu," nyoe kan. Kan bak reunyeun meuseujid nyan ituléh kan. Ha. Meuseujid teukeudi na ureueng geupeulop sipatu lam meuseujid, ipoh kira-kira. Ipoh. Padahai huköm na huköm lam kitab sampôh dua sipatu. Meunyoe sipatu gleh, sipatu panyang, ureueng ka lheueh geumeusuci, ka lheueh geutueng seumayang, sab geusok sipatu, seb syarat teutôp mata kaki. Dudoe geujak geuh nyan, meusi dak basa tanyoe jinoe geujak ngon moto mewah, geuék lam moto. Gleh laju geuh nyan. Rupanya pruek iteubiet geunteut. Meunan troh bak kulah geuh nyan geuneuk tui seumayang, geutui seumayang, hana payah sut sipatu. Ya kan? Meusi lagèe lôn musafir nyoe, lôn pakèk ju sipatu. Ya, troh keunoe tui seumayang, troh bak aki, ya kan jeuet sampôh sipatu. Na huköm muda nyoe lam kitab, sampôh dua. Di Arab, teungku, nyang awak-awak keureuja bangunan nyan lôn kalon bak-bak WC ideh, bak-bak teumpat tui seumayang ideh, lheueh tui seumayang, awaknyan sipatu bak aki, seumayang ju ngon sipatu. Ya, artinya jeuet peutamong sipatu lam meuseujid, syarat beugleh bèk meunajih, kan ya. Tapi di Aceh bèk neuates, ya. Ci neutéh neusok sipatu beugleh ju neutamong ju lam meuseujid. Ka lheueh tuléh stop sandal sipatu, neutamong lam meuseujid. Nyang ureueng ka dak-dak hana ijeuet poh meunoe peugah bangon ni, pungo bangai. Nyang salah-salah cit, cit puam bak utak ditumbok. Kurang aja, neuhan tupeue lam meuseujid peutamong sipatu. Padahai walaupun huköm jeuet peutamong sipatu, lam Masjidil Haram nyan teuntra-teuntra nyang jaga bak sagoe Ka'bah nyan sipatu isok. Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe talôn peugah. Awaknyan pakèk sipatu mandum. Ijak ju prak pruek pakèk sipatu teuntra nyan. Pai sipatu gleh ka lagèe sipatu tanyoe, lam WC gob tatamong, ya tamong lam meuseujid, puhai khok bak ulèe. Rupanya Nabi Musa watèe geuneuk tamong nyan geukheun lé Allah, "Musa, suet sipatu, suet silop, bèk sôk silop, tamong lam meuseujid." Nabi Musa geusuet silop, baru geutamong lam meuseujid. Ka, nyan Nabi Musa. Nyang aneh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u laôt, peue u laôt droen. Isra Mi'raj peue u laôt, soe nyang ka jak u laôt? U langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langèt ngon bumoe? Mulia langèt. Nyang peurtama langèt dimanyang, bumoe dimiyueb. Alheuh nyan di bumoe nyoe dumpeue na najis, bangke dumpeue bangke, maksiet, macam maksiet na di bumoe. Ureueng meuzina na bak geutanyoe, ureueng meujudi na bak geutanyoe, ureueng poh gob, dumpeue leungkap. I langèt hana. Bak gampông geutanyoe nyoe lakèe meu'ah inoe, nyoe agen-agen sabu-sabu na daerah geutanyoe. Dum uroe nyoe ya Aceh. Agen sabu-sabu, tapi langèt hana. Hantom tadeungoe peugah lé polisi bak ngon, "Oh, ma capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 3 ton dia bawa lari. Sekarang dia hilang." Itanyong, "Ke mana dia, Bos?" "Udah naik ke langit." Hana. Karena ureueng maksiet han leupah u langèt. Nyang na leupah u langèt nyang para nabi na, dan soe nyang duek di langèt? Para malaikat. Nyang keujeuet watée Isra Mi'raj Nabi ban geuék langét phon geukalon ureuëng raya that-that, di sampéng na ureuëng lom nyang itam muka, di sampéng nyang putéh muka, geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, soe ureuëng nyang raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan kheueh indatu manusia." Meunyoe basa tanyoe, pabrék manusia, Muhammad. Nabi Allah Adam, man soe rot uneuen nyan, nyang umat-umat geuh nyan, nyang putéh muka nyan ureuëng nyang ibadat, nyang itam muka jih ureuëng-ureuëng nyang maksiat. Teugeuék u ateueh lom, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, ureuëng tari that-that soe nyan, itu Nabi Yusuf, Muhammad. Meurumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, meurumpok sampai Nabi Ibrahim dan sebagainya. Meunyoe meunan di langét-langét itu para nabi. Nabi Muhammad geuék tu langét, kan cukup mulia langét. Tapi ngon silop geuék. Ngon silop, silop baju bak aki Nabi, ék ju ngon silop. Rupanya langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, sampai trok bak langét keutujoh. Watée trok bak langét keutujoh, di langét keutujoh nyan na saboh teumpat nyang beunama Aras. Bak Aras nyan meusapat ribuan, bukan ribuan, jutaan malaikat, bahkan triliunan malaikat. Nyang malaikat nyan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah, malaikat nyang paleng mulia, la ya'sunallah, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya meujuta, meutriliun malaikat nyan bak Aras nyan. Nabi tanyoe watée trok bak Aras, geuteupeue Aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi geusuet silop. Watée Nabi teungoh geusuet silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Gilhée Aras ngon silop gata. Bloh Aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata ngon Aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, meu Aras hana lôn peugét, sapeue hana lôn peugét. Meunyoe meunan gilhée Aras nyan ngon silop gata. Nabi ngon silop geuék ateueh Aras. Nyan, maka kon, na tom neueu lé silop Nabi? Silop Nabi na tom neueu? Hana. Buka Google tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Bék bak Lazada hana itu. Bak Google. Ya, coba kirim silop Nabi Muhammad, sendal Nabi Muhammad, kirim laju. Jadi gamba silop Nabi Muhammad nyoe gamba replika keunan. Aci neueu keunan bak meuseujid nyan keunan, ya, bak pintoe geureubang meuseujid nyan, lagée bak jeundela watée keunan tincu meunoe kan. Rupanya kan na meunoe tincu sab. Jadi kan bak tupi keunan, nyang tupi putéh lagée nyoe, nyang tupi putéh nyoe lakée meu'ah. Nyang tupi lagée nyoe putéh keunan nyang i ateueh jih kadang-kadang ijo tulésan keunan. Ladôm kuneng ipeugah gamba i ateueh nyoe. Keunan nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Silop Nabi. Bak tupi ureuëng agam keunan. Nyang na meugamba nyan, nyan silop Nabi Muhammad. Man keupeue ipeuduek bak ulée, Teungku? Manusia geukheun nyoe ra'sun. Ra'sun maknanya kepala. Meunyoe kepala nyan di langét geukheun aras. Aras nyan teumpat nyang tinggi. Maka pakon geuboh nan keu aras. Nyoe aras cit meunaji ulée ra'sun, aras, teumpat nyang, pakon geupeuduek nyan gamba silop Nabi bak ulée. Nabi geuék ngon silop iho bak langét nyang keutujoh. Maka nyan gamba silop Nabi bak ulée tanyoe. Walaupun i kamoe agam na ulée laén di miyueb. Nyan ho ka teuingat. Maksud jih ulée teuôt. Nyang di miyueb ka ulée teuôt, teuma kareuna hana yum ulée teuôt leubeh meuyum ulée nyoe nyang di ateueh, maka silop Nabi tapeuduek bak ateueh ulée teuh. Nya, nyan gamba. Lôn tuan pernah lôn jak ceuramah sigoe u Medan keudeh meu. Watée di Medan di bak Aceh Sepakat watée nyan, di Medan Jalan Gagak Hitam keudeh. Rupanya na Hotel Grand Djamé saboh inan. Ha, Hotel Grand Djamé ata ureuëng Matang Geulumpang Dua. Ka tuwoe lôn nan, watée nyan gobnyan geuneuk jak haji lôn jak dakwah bak nyan. Geukheun lé gobnyan, "Lôn Teungku ureuëng Matang Geulumpang Dua, Hotel Grand Djamé. Nyoe asai ka neujak u Medan Teungku kon sunat wajéb éh inoe bak nyan." Watée lôn woe beungoh geujok seudekah lom keu lôn lhée sijuta geujok péng. Biasa tanyoe éh bak hotel kon tanyoe bayeue hotel, nyan balek sigoe. Ureuëng hotel bayeue lôn. Ilôn teuingat keu ilôn meunyoe lagée-lagée nyan tiep malam kuéh bak hotel. Nyan ideh Medan, inoe Bireuen, oh, hana kureueng BO pih, hana turi-turi Teungku Wahid, adak Teungku Wahid pih teutap di na, hana koh-koh. Nyang keujih kée kutem éh bak galon pre. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya watée lôn tuan éh bak hotel nyan, Hotel Grand Djamé. Bak hotel nyan, lam sigoe minggu sigoe na beuet geupeugét, luar biasa. Na beuet. Ya, na pengajian. Nyang seumeubeuet aneuk Abu Keumala. Teungku meunyoe hideh Abi Ridwan ikheun. Abi Ridwan. Aneuk Abu Keumala geubeuet di Samalanga geuh nyan. Nyang geuh nyan tukang seumeubeuet. Rupanya hinan na nyan bak hotel nyan, geukheun lé ureuëng hotel nyan. Watée ceurita-ceurita keu Abu Keumala, geujak cok lah saboh kitab lagée map rayeuk, rayeuk meunoe. Ya, geucok geujok keu lôn. "Droeneuh na ata nyoe, Abu? Na gurée?" Bah, peue ta nyoe ata nyang geukarang lé Abu Keumala. Nya, lôn kalon teuk asoe kitab nyan tauhid, lôn buka, lôn buka, lôn buka. Nyoe ceurita ata lôn peugah, tanyoe ceurita ék u langét Nabi Musa nyoe, Nabi Muhammad geupeuék silop, nyang keu ceurita lam kitab nyan. Rupanya hinan lam kitab nyan geupeugah ju gamba-gamba lé Abu Keumala. Gamba silop Nabi Muhammad, artinya Nabi geutanyoe kon hanya Nabi geupeumulia, trok bak silop geupeumulia. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi, rupanya uroe-uroe lahé geupeumulia lé Allah. Itanyoe meudua 17 Agustus tapeurayeuk uroe lahé. Uroe nyoe ci neueu uroe nyang hana-hana peunteng ipeurayeuk, mi kan? Nya kan? 17 Agustus talok rah hari kemerdekaan ipeurayeuk lé ureuëng. Tapi uroe hana peunteng. Uroe nyoe trok bak memperingati hari AIDS sedunia. Na peunteng kan? Ureuëng keunong-keunong AIDS iperingati. Nya, hana teupeu. Na hari ibu, nya kan? Hari ibu diperingati. Nyang gura hari bapak meusigoe hana diperingati. Ilôn keuneuk pakat awak nyoe jak demo sigoe-goe. Hari bapak hana diperingati, hari ibu diperingati. Uroe nyoe na hari hana kateupeue-teupeue hari meutamah. Trok bak hari Valentine Day na. Hari kasih sayang. Jadi hari Valentine Day nyan jok bungong, aneuk agam jok bungong keu aneuk inong, bai teuma bungong. "Oh, selamat hari Valentine, oh ma." Dupak peugah lagée-lagée uma tantangga trok malaikat maut ju keudeh. Man peue hanjeuet hari kasih sayang Teungku, hari kasih sayang peumeucéh bak uroe nyan beusabe-sabe ju kasih sayang pakon hanjeuet. Teuma meunoe bék sampai aneuk muda ngon aneuk gadih meukasih sayang. Nyang tuha-tuha beutasayang. Aci tapeugét hari kasih sayang ureuëng tuha, tabloe ranup-ranup, "Selamat hari Valentine Day, Nek." Empat ranup, "Alah, alhamdulillah, Nek, tatreb ka hawa, tatabeu ka abah, singoh lom beuh." Jak umur 12 adé-adé ka na, empat buah adé ka na. Uma, alhamdulillah, leukiet that agoe ata ka na, beda ngon ata ka la. Uroe nyan ata ka la ibloe hana mangat, mangat ata ka na, meuhi keudeh leukiet teubai barang ata ka na. Adé, adé, bék ho laén deungon. Droeneuh pikeran ho laén meuteupeugah aneuk teungku hana paih, padahai kon droeneuh ho laén ju wék-wék ulée neuh. Meunyoe carông droeneuh peugah, peugah droeneuh. Ka, nya, meunan ci tapeugét hari kasih sayang meunan. Hari kasih sayang, dan tabeudôh tajak bak panti jompo, jak ba makanan, jok keu ureuëng-ureuëng tuha panti jompo nyang hana aneuk geulée dan sebagainya. Tajak bak panti asuhan aneuk yatim, nyan hari Valentine Day. Ba kado, ba bajée, bloe itangen keu aneuk yatim. Seulamat nyak beuh, uroe nyoe hari Valentine Day. Meunyoe nyan tapeugah peue salah? Nyoe mi kan? Itu nyang kan hari Valentine Day bagi keunoe, bagi keudeh ngon WA, peue ta urusan nyang keu aneuk inong gob hari Valentine Day. Ali nyan peue lom, hari berhenti merokok sedunia. Nah, nyan. Pakat berhenti merokok sedunia. Soe ureuëng Aceh tapakat berhenti merokok sedunia? Buleuen puasa Tuhan tham han geubi pép rukok, lam WC pép. Teungoh itoe ék, teungoh pép rukok. Nyan jan malam, ék itoe ju rukok ipép. Tatanyong keupeue neupép rukok, meunoe Teungku, jamok le that. Adak meudeh jamok kan watée geusut ileue kan bak punggong ikab, keupeue geupép rukok rot ateueh, peugah han geupép rot yub. Meunyoe meunan uroe laén dum diperingati, hana ka teupeu-teupeu hari ibu, hari nyoe, hari jéh. Apa salahnya kita peringati hari lahirnya Nabi Muhammad? Maka wajar that-that geutanyoe malam nyoe taperingati hari lahir na. Mudah-mudahan taharap syafaat Nabi singoh di akhirat beusapat ngon Nabi. Hadirin yang berbahagia, mi'e tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bahagian Bireuen. Sebagai penutup malam nyoe, mungkin hana panyang lôn peugah teuntang cerita Nabi, tapi makna jih adalah bersyukur bunoe, syukur geutanyoe kepada nikmat Allah nyang ka geubi, geupeulahé Nabi Muhammad, geubi nikmat macam-macam dum. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang leubeh bersyukur. Hadirin yang berbahagia, sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، فاقض حاجات أهل بلد فلسطين يا رب العالمين، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. انصرنا يا الله، وانصرنا يا كريم، وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الظالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الظالمين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah. Ya, ka seuleusai. Ya, jeuet beudôh, ya Allah. Cok aneuk miet bèk tinggai. Noe keumantang leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.